Us Schappbock. Wi harrn en Schappbock mit mächtigen, spiralförmigen Höörn. De wöör gewaltig kampflustig. Also he stööt geern mit sien Höörn. He harr al twee Lemme dootstött. Dorüm weer he in Stall un op de Weide jümmer anbunnen. Blots Opa weer mit em fertig. As Erntefest wöör, weer us Schappbock ok op de Wisch anbunnen. As nu de Festümzug stattfünn un us Schappbock de Musikkapelle höör, reet he sik los, sprüng över'n Tuun un möök sik mit eleganten Schappsprüngen op den direkten Weg von 300 Meter in't Erntefestzelt. Ik wöör, wie en Masse anner Lüüd, ok op 'n Zelt, as us Schappbock dor ansprungen kööm. Dat geev en Gekreische un de Lüüd stegen op de Dische, de an de Sieten stünnen. De Zeltmitte wöör frie, denn dat wöör jo de Danzfläche, un dor stünn nu us Schappbock un keek sik na alle Sieten üm, bet op eenmal us Opa mit 'n Handstock kööm. Opa snack keen Woort, nich mit den Bock un nich mit de Lüüd. Un de Schappbock un Opa güngen ganz ruhig na de Wisch, wo he weller anbunnen weer.